Prumèr, hasèm un pichon tornar sus las batèstas de hèr lo punt de saber çò que s'i passèc ende comprénguer los enjòcs de 2020. E ben, la situacion es mens catastrofica que i a un, a dus ans, puèi que l'ensenhament de l'occitan en debut de l'annada 2019 estoc en realitat per çò qu'es de l'opcionau quasi suprimit, e que lo rector Delaunay, puishqu'èra deu temps deu rector Anne Pisani-Ferrat, restablisquèc las oras especificas per l'occitan. Damòra un problèma gròs amb la reforma deu licèu volut per Blanquer, qu'estoc confirmit coma ministre. Çò que pausa de problèma es que l'ensenhament de licèu es totjorn fòrça fragilizat e contunha, los efectius contunhan de càiger, e aquò es inquietant. E donc demandam una vertadèra relança de l'ensenhament de l'occitan, de pertot. E donc, se parlam de l'Acadèmia de Tolosa, sabèm que lo rector a cambiat, adara es Mostafà Fourar. Es que auetz avut de contacte damb eth? Es que auetz podut parlar de la situacion de l'ensenhament de l'occitan? Quin interès pòrta a la question? Coma se passa? Alors, la vertat es que lo problèma de l'Acadèmia de Tolosa es que cambiam de rector cada an. Anne Pisani-Ferrat i a 3 ans, i a 2 ans, Benoît Delaunay, e ara Mostafà Fourar. Aquò demanda dejà, pr'amor, per se botar au trabalh sus la question de l'occitan, demanda justament un trabalh important, e donc va caler tornar prénguer contacte. Alors, alavetz, lo qu'avèm escrivut a Mostafà Fourar, e normalament i aurà un encontre amb lo novèl rector a la dintrada sus aquera question. Çaquelà avèm obtengut una intensificacion deus contactes amb lo rectorat, puishque i a ara dus CAEÒC. Alors, CAEÒC es un encontre deus ensenhants, enfin, de tots los partenaris de l'occitan, sus l'ensenhament de l'occitan, que se hè amb l'Educacion Nacionala. I a, damb lo CAEÒC, justament, i a de prerogativas, de prètzhèits de hicar en plaça. I avèva un projècte, projèctes mème, de draubrir escòlas bilinguas, notadament a Maubesi, Vic de Fesensac e Samatan, en Gèrs. On ne sèm d'aquestes projèctes? Alors, es vertat qu'aquí lo Covid entra en jòc e a un pauc gelat la situacion, mès lo Covid es pas qu'un pretèxt, es que i a de problèmas qu'existeishen e que lo Covid n'a pas que mostrar las fragilitats de l'ensenhament de l'occitan. Lo hons de l'afar es que i a pas pro d'ensenhants bilingues de formats. Avèm una universitat que forma pas pro, pr'amor avèm pas pro de liceans e òm pòt pas, es tota una filièra qu'es ara degalhada e que nos cau tornar bastir si volèm arribar a desvolopar. Me sembla, donc, que i a una amòrça de l'ensenhament bilingüe que se va hèr a Vic enguan, mès i a tots los tres autres projèctes sus lo departament que s'an d'afortir. E i a tanben dins l'ensenhament bilingüe de mancas, disèm, de regents que son pas remplaçats, e tanben dins lo segondari i a de problèmas d'ora. Donc, nos cau tostemps èster vigilants sus la question. Doncas, las batèstas se persegueishen, es aquò. En 2020, avètz dejà previst de causas o sabètz dejà un pauc çò que se i va passar? Alors, se parlava d'una manifestacion de totas las lengas de França per rapòrt a la question de l'ensenhament lo 10 d'octobre. Alors, sai pas, vist lo contèxte que vivèm, si aquò se va hèr, mès i pensam. E lo CREO Tolosa vòu hèr tanben d'accions mei modèrnas, mei joenas, en particular amb la produccion de petitas vidèos sus l'ensenhament de l'occitan, tà dar una imatge mès modèrna, mès tanben reivindicatiu per rapòrt a, justament, aqueste combat tà la lenga. E ben entenut. Merci au plan, Nicolau Rei, Bèthvéder. Damb plaser.